Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei der Folg Nummer 33. Lescht Kéier si mer jo just hei stoe bliwwen fir eis ze heelen. Mir musse jo hei an de Kraterbierg eran. Kucke mer eis, wat kucke mer eis dat soss nach eng Kéier op der Kaart un. Genau, mir wollten hei an de Passage eran an hei erover kommen. Mir mengen, dass dat héchstwahrscheinlech De séierste Wee ass. Hei kënne mer nach dat dote maachen. Wéi mer hei waren, hate mer leider kee Kraxler. Ah, okay, cool. Fanne mer dann hei uewen Psychokinese. Also, den hat mer lescht Kéiers, wéi mer hei fir d'éischt waren, net gemaach. Okay, net schlëmm, da maache mer en eben elo. Na, en huet en plus just ee Pokémon, de Pierre. Voilà. Domat ass en dann och besiegt. An eise Gastrodon krut grad Level 42. Voilà, elo si mer ënnen um Kraterbierg. A ma hei hu mer der jo schonn vun Team Galactic. Mal soss nach eng Kéier kuerz wat hei niewendrun scho méi ass. Okay, hei komme mer op der anerer Säit eraus. Da muss mer awer hei wou hatt steet d'Stee beweegen. So mer net dass hatt eis elo wäert surfen, hei kënns de net eran. Ja wat, do ass hei mol eng Kéier en Zubat besiegen. Ja, domadder hate mer en dann. An da froe mer hatt mol eng Kéier wisou et hei steet. Ah. Ech menge ka gutt méiglech sinn, datt mer op Herzhofen da musse goen. Ja. Ja, ja, ja. Voilà, domadder hate mer eis. En plus, wann ech net ieren, hate mer souguer doriwwer emol eng Kéier rieds. Ah, net schlëmm. Ma dann Quart op an da gi mer op Herzhofen. Dat ass alles sou wëll. An duerno hei musse mer hei erover. Bleift een hei ganz gären op verschiddene Plazen hänken. Voilà, elo si mer endlech hei. An elo muss ech dann hei Kraxler uwenden. Well deemools wéi mer hei waren, wéi mer gemengt hunn, hei hate mer Accès do erower bei de Barry, do hu mer bemierkt, dass mer hei e Kraxler brauchen. Deen hate mer net, elo hu mer en, kënne mer also de Passage hei notzen. Ok, dann hei en Top-Trank. An e vereenzelte Steen. Hm, da wat gi mer nach bei de vereenzelte Steen mol eng Kéier zeréck. Natierlech e Georock. Wat fir Level huet dee Georock? 36 ah komm mir loossen en. An duerno mengen ech wiessele mer awer elo hei eriwwer vum Luxtra eriwwer op de Gastrodon, falls hei des Ëftere Georoks kommen. Voilà, top. Wéi gesot, dat zëlt bezuelt sech ëmmer aus bei vereenzelte Steen deen einfach esou do steet oder bei enger komescher Plaz mol eng Kéier A drécken ze goen. Also et si ganz gären ëmmer wieder gesitt do Items verstoppt. Wou geet hei eriwwer? Ok. Ah Fluchtseil. Ok. Et ass schued dass mer hei musse sinn, well soss géif ech iech weisen. Ah ok, wou geet et heihinner? Ok, op jidde Fall si mer nach net do. Da kucke mer mol wat hei awer trotzdem ass. Ah ok, hei si mer op dëser Säit, ok. Dat heescht mir kommen hei op Plazen eraus wou mär zwar wuel gesinn hunn, mee awer esou direkt net wossten wéi dohinner kommen. Praktesch, da kréie mer och alleguerten déi Items. Hei hu mer da zum Beispill TM80, Steinhagel. Praktesch. Okay, top, eise Sneeper gëtt grad Level 38. Okay, Beleber. Ah, na Gott. Ja, net ze séier trëppele, well soss, voilà. Dann haben wir de ganzen Tour erëm vu vir. An hei benotze mer d'Steierkräiz. Voilà. Ah, wohin elo? Okay, da wart. Na coole Pipi. Wat hu mer? Ok, hei ass schonn direkt ee vum Team Galactic. An hei ass näischt. Ok, erëm esou vereenzel. Ah, mär fannen d'Doppelleber. Top! Déi zweet Kéier wou sech dat elo grad ausbezuelt huet, déi vereenzelte Steen mat A unzeklicken. Wat hu mer hei elo? Maschock. Hm, Maschock. Kann man awer Flucht. An elo hei uewen wiessele mer eise Pokémon ëm. Wéi? Ah, voilà. Okay, wat ass deen? Dat Papinella, also okay, okay. Wann ech dat gewosst hätt, ech awer Gastrodon nach dragelooss. Voilà, domadder hate mer hatt da mol besiegt. An eisen X-Bart krut grad Level 43. Klinkblim. Wéi soen, dee loosse mer einfach. Okay, dee besëtzt och sou dee Pokémon. Voilà, dann hätte mer hien dann och mol eng Kéier besiegt. Dann, ah okay, hei komme mer schonn erëm eraus. Si mer dann iwwerhaapt scho bal hei uewen? Oh, nach guer net. Okay. Ah. Okay. Elo nach eng Kéier erop oder an d'Höhle eran? Okay, ech géif soen, et war erëm an d'Höhle eran. Okay, das ist e vereinzelt Steen mat engem Item héchstwahrscheinlech. Voilà, an elo, wéi wäit si mer elo? Aua, mir sinn eréischt hei esou mol um den Eck. Wéi? So, do verstinn ech näischt méi. Elo, ech mengen, elo si mer schonn e bëssen ze wäit. Also. Ja. Okay, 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 okay. Äh, dat versti mer elo direkt net. Mee séif et drëms. Da kucke mer mol eng Kéier heibaussen. Net dass heibaussen u sech eng Entrée ass, déi mir verpassen. Ausser et wäert schonn déi richteg Entrée sinn, mee ech wäert mussen mech da. Nee, hei ass nach eng Entrée. Da wäert dat doten hei sinn, bestëmmt. Nö, weist och selwecht op der Quad un. Also ech hoffe mol dass et déi Entrée ass. Ah, ech géif soe jo. Oh, hu mer evitéiert. Déi leider net. Ass awer alles sou wëll. Zwee Pokémon. Ah, Skankapu. Ah, ech hoffen net, dass en déi domm Fäegkeet do huet. Also net domm, déi ass u sech richteg gutt a praktesch, mee ech kann déi einfach per force net leiden. Déi, du hues se besiegt, ass gutt, muss de elo net nach, nodeems se besiegt ass, nach KPen ofzéie goen. Tiptop, wat sot ech, do ass se, Finalschlag. E Golbat als nächst, ok top. Ok, top, eise Luxtra krut grad Level 46. Hei ass näischt. Ah, hei musse mer schonn erëm eraus. Okay. An do erëm eran. Ech verstinn hei gläich guer näischt méi vun den Höhlen. An hei ass guer näischt, esou dass mer duerno mussen Kraxler benotzen. Ok, da maache mer hei mol deen doten hei fäerdeg, dee just ee Pokémon huet. An dat och nach e Golbat, dat heescht dat wäert zimlech séier goen. Da benotze mer wéi gesot hei mol Kraxler fir erof. Kucke mer just hei e bësse ronderëm. Eng Trainerin. Ma egal. Ah, ausnahmsweis huet déi mol eng Kéier 3 Pokémon, dat ass jo mol praktesch. Okay, se fänkt mat engem Wampel un, sinn ech mol gespaant wat nom Wampel kënnt. Cool wär et natierlech wa mer géifen allen 3 vun enger Entwécklung gesinn. Ne, ne, mir loossen dran. Elo Papinella. Donner. An elo misst se nach e Schalocko hunn, wann ech net ieren, misst en esou heeschen. Dat wär cool. Ah, eise Podax krut grad Level 42 an Gastrodon Level 43. Genau, e Schalocko. Ah, dat war cool. Cool, dass hie wieder wierklech déi 3 zesummen an engem Team huet. An eise Sneebel krut grad Level 39. Voilà, hu mer hatt da mol besiegt, kënne mer, ah mer mussen awer iergendzwéisch do erower kommen. Ass dat dann iwwerhaapt de Wee fir do erower? Net dass mir eis hei déi ganz Méi fir näischt maachen, obwuel mer kéinten direkt einfach esou dorower goen. Maache mer einfach mol Flucht. Mir wëlle scho gäre soss wëssen. Ob mer hei dorower kommen? Dach. Wisou dann de ganzen Ëmwee, froen ech mech elo grad. Net dass do uewen nach iergend eng spezial Item ass oder iergend esou eppes wat mär. Ah, wat? Ech huelen mol un mir hätten och kéinten vun do uewen esou en Tour maachen an hei mat Kraxler erëm erof. Oh! E Bronzong. Ok, top, top. Ech géif soen, komm mir probéieren deen ze fänken. Mer setze bis an a wann dat iwwerlieft, da fänke mer en och, géif ech soen. Ok, maja top. Eng zweet Kéier bis mengt ech wäert en net iwwerliewen. Probéiere mer en einfach hei mat engem Finsterball. Mir si an enger Höhl. Ah cool. Hu mer eis hei e Bronzong gefaangen. De zweete Pokédex dann iwwert den. Okay. Nee. NPC. Kënne mer hei erëm erof goen. Wat? Nëmmen en aarme Rüpel ouni Pokémon, dee mech net do eraléisst. Ok, da musse mer awer héchstwahrscheinlech eppes do uewe maachen. An déi Plaz hei ass, dee Kraxler do ass net gemaach fir esou en Tour ze maachen. Dat ass éischter méi dohinner gesat gi fir esou Leit wéi ech, déi dann anstatt de ganzen Tour do awer kéinten eropgoen. Gutt dass mer schonn een hunn, kënne mer deen heite jo besiegen. Voilà. Okay, et soll gär gelueft ginn. Na top. Luxtra krut elo grad Level 47 a Panferno 48. Ok, dat ass e schued, wéi gesot, dass deen eis sech do am Wee stellt. Jo, et ass nëmmen nach deen heiten hei. Dat heescht, u sech ass dat dann héchstwahrscheinlech hei falsch, wou mir da sinn. Ech weess net. Oder mir sinn ze fréi hei. Nee. Looss eis mol eng Kéier op der Kaart kucken. Also, am Text hei steet jo ëmmer. Also begib dich zum Gipfel des Kraterbergs und Team. Voilà. Dat heescht u sech esou falsch kënnte mer och net leien. Hm. Jo, mee hei si mer amgaang schonn erëm méi erop ze goen. Effektiv. Wat, dann hu mer hei iergendzwousch eng falsch Ofzweigung geholl. Also, mir sinn erëm hei baussen. Hei zum Beispill kënne mer erop op de Bierg. Voilà. Mir mussen hei iergendzwéich op d'Spëtz kommen. Ah nee, hei gi mer jo nach méi erop. Nee, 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 mer mussen dann erëm zeréck. Gott, wéi schlecht ass dat gemaach. Kéint ee mer einfach hei e Feil heihinner setzen. Also, gi mer erëm duerch d'Höhl erduerch. Hei hate mer jo soss déi Méiglechkeet. A menger no musse mer iergendswéich Hei erower kommen, do wou d'Waasser steet, fir dann do kënne bei d'Höhl ze goen. Also, mol eng Kéier kuerz hei op der Quad. Jo, elo op der Quad si mer erëm falsch. Dat Loch wou mer grad waren. Hei uewen ass jo näischt, oder? Ah nee, hei war jo soss déi eng Wiss mat de méi Steen. An wat war elo hei dann nach? Oh, wéi domm, wierklech. Mir hätte kéinten direkt heihinner kommen, anstatt hin a hier ze lafen an ze kucken an ze rätselen. Voilà, esou einfach ass dat. Aha! Tiptop, ech beherrschen et mol eng Kéier dat doten. Effektiv, Kaskade ass eppes wat mer net beherrschen. Ok. Top. Naja, dann musse mer eis op Sich maachen no Kaskade. Ech géif einfach soen, fléie mer einfach mol eng Kéier elo op Herzhofen. Mee ech gleewe kaum, dass et, wa mer Kaskade missten hunn, dass mer. Egal, fléie mer einfach mol eng Kéier erëm zeréck op Herzhofen, net dass mer iergendzwéich eppes iwwersinn hunn. An engems heele mer och eis Pokémon an da gi mer eis schonn ëm den Cyrus këmmeren. Oh, ok, schued, leider scho fäerdeg. Eise Partner, de Reservoir 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. Jo, an jo, ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!